Республикӑра коронавирусран хӳтӗленмелли прививка тӑвасси вӑй илсе пырать. Халӗ вакцинӑпа медицина учрежденийӗсенче кӑна мар, предприяти-организацисенче те тивӗҫтереҫҫӗ. Вӗсенчен пӗринче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулса курчӗ. Коронавирусран хӳтӗленес текенсен йышӗ Чӑваш Енре ӳссех пырать. Прививкӑна 18 ҫултан аслӑрах кашни кӑмӑл тӑвакан тутарма пултарать. Республикӑра хӗрӗхе яхӑн пункт йӗркеленӗ. Приборсем кӑларакан предприятире ӗҫлекенсен халӗ таҫта тухса ҫӳрес нуша ҫук. Пирӗн предприятинче январь уйӑхӗнче списоксем турӗҫ. Кам ирӗклӗ вакцинаци тӑвас текенсем. Февраль пуҫламӑшӗнчен вакцинаци тума пуҫларӗҫ. Малтанхи вӑхӑтра ӗҫлекенсене автобуспа медицина учрежденине кайса вакцинаци туса халӗ юлашки кунсенче вакцинаци хамӑр предприятинчех вакцинаци пункчӗ уҫнӑ. Пурте йӗркеллӗ графикпа, пурте вӑхӑтра спокойно, ниҫта каймасӑр вакцинаци тӑваҫҫӗ. Чиртен хӳтӗленес текенсен шучӗ предприятире 300 ҫынран та иртнӗ. Эмел пурин валли те ҫителӗклӗ, тет вырӑнти фельдшер. Прививкӑна килекенсенне малтан юн пусӑмӗпе таппине, ӳт температурине виҫеҫҫӗ. Йӑлтах йӗркеллӗ пулсан кӑна укол тӑваҫҫӗ. Элара завода хамӑр опытпа паллаштарма, кунти сотрудниксене вӗрентме мӗнле прививка тумаллине килнӗ эпир. Коронавирус инфекцийӗнчен вакцина тӑватпӑр. Вакцина кам ковид-вак ятлӑ. Вӑл морозильникра 18 градусран пуҫласа 20-25 градус таран усрама юрать. Коронавирус инфекцийӗнчен прививка тутарма тӑватӑ мелпе: поликлиника регистратуринче тухтӑр патне кайсан е 122 пӗрлехи номерпе шӑнкӑравласа ҫавӑн пекех патшалӑх пулӑшу ӗҫӗсен порталӗ урлӑ ҫырӑнма пулать. Ҫитес вӑхӑтра вакцинаци пункчӗсем Шупашкарти суту-илӳ центрӗсенче уҫӑлӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Андрей Шоклев.